Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 пин ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 106 пинӗ каялла таврӑнайман. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗпе хӗрӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Вӑл шутра Калуга облаҫӗнче те Шупашкарта йӗркеленӗ стрелоксен 139-мӗш дивизийӗ шӑпах Десна тӑрӑхне эшкерсенчен хӑтарнӑ. Салтаксен паттӑрлӑхне пуҫ тайса Ятсӑр сӑрт мемориал комплексӗнче асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Пирӗн корреспондент Алексей Зотиков та Калуга тӑрӑхӗнчен хыпарлать. Ятсӑр сӑрта хӳтӗлекенсем. «Тишина» кинофильмри юрра чылай ҫын пӗлет. Унта чӑн пурнӑҫри пулӑмсене сӑнарланӑ. Ҫыракансем ӑна геройсен вилӗмсӗр паттӑрлӑхне халалланӑ. Пӗлмен поселок вӑл Калуга облаҫӗнчи пысӑках мар Рубеженко ял. Вӑл ҫав еннелле вырнаҫнӑ. Ятсӑр сӑрт вара ялтан инҫех мар, уҫӑ, 224 метр ҫӳллӗш вырӑн. Вӑл ман хыҫра, куратӑр ӗнтӗ. 1943 ҫулта авӑн уйӑхӗн 13-14-мӗшӗнче стрелоксен 139-мӗш дивизийӗн 18 салтакӗ ҫак сӑрта хӳтӗленӗ. Вӗсенчен 16-шӗ пуҫне хунӑ. 16 паттӑра ҫакӑнтах пытарнӑ. Вӗсем ҫак ҫӗр ҫинче канлӗх тупнӑ. Ятсӑр сӑрта хӳтӗленӗ кашни салтак ятне палӑртнӑ кунта. Паттӑрсен сӑнарне чыслӑн упраса асра хӑварас тесе нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗ регионшӑн сӑваплӑ кун. 1943 ҫулта совет салтакӗсем Калуга облаҫне тӑшмансенчен хӑтарнӑ. Чӑваш Ен вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров ку пулӑм питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Шкул ачисем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ вырӑнсенче пулса курни кирек мӗнле кӗнекерен те, фильмран та витӗмлӗрех, хӑватлӑрах терӗ вӑл. Эп кунта пулнипе питӗ мухтанатӑп. Вӗсем яланах пирӗн асра. Астӑвӑм хӑмине уҫнипе пӗрлех вӑрҫӑ хирӗнче вилнисене тата унӑн тертне тӳссе ирттернисене сума суса митинг йӗркелерӗҫ, пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Чӑваш делегацийӗ пӗр ывӑҫ ҫӗр акцие хутшӑнса Шупашкарти ҫар мухтавӗн монуменчӗ ҫинчи тӑпрана ятсӑр сӑрт ҫине илсе килчӗ. Кунти тӑпрана вара Чӑваш Ене илсе кайӗҫ. Ятсӑр сӑртран Чӑваш Ен делегацийӗ Зайцев тӑвӗ ҫине кайрӗ. Кунта Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче ҫуралнӑ Василий Васильев выртать. Ҫак сӑрта хӳтӗлесе ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ вӑл. Анне калать ӗнтӗ, МТСра машинасем тунӑ тет атте вӑрҫа кайиччен. Пире тесе каларӗ тет, анне калатчӗ, вӑрҫа час илсе каймасть, пӗтӗм машинана ремонт туса пӗтермелле тетчӗ тет, терӗ тет. Вара киле таврӑнчӗ тет, пӗтӗм машинана ремонт туса пӗтертӗмӗр тесе каларӗ тет. Вара ман ыран вутта каймалла-ха, вутта каяп пӗр вутӑ та ҫук тесе. Вара кӑсе ирхине аттесем тӑрсанах повестка пырса та пачӗҫ тет. Елизавета Васильевна ашшӗне астумасть. Аппӑшӗ каласа панӑ тӑрӑх кӑна пӗлет. Сакӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ кинемей ашшӗн вилтӑпри патӗнче иккӗмӗш хут. Кунта килсен вӑл ашшӗпе калаҫнӑнах туйӑнать, чун канлӗхне тупать, палӑртать кинемей. Республика кӑларӑм валли Калуга облаҫӗнчен Алексей Зотиков, Николай Скворцов.